Барцыцаа рыҩнаҭаҿы шьыжьнахыс еилыхароуп. Аԥшәмаԥҳәыс Людмила аишәа лырхиоит. Ҭырқәтәылантәи сасра ирзааз рҩызцәа бзиа ирбо ачысхқәа дырҿуп. Ҳфо ииуа, дара убри уаҵәҟьа ачыс ауп даргьы иҟарҵо. Акәац жәны агәараҳәа ҟәазӡа ирықәҵаны ирҭахӡам. Ирсаны ихыхны иаҳа ирҭахуп, изакәу сыздыруам. Ачаԥақәа, аршы сызбал, абарҭ ҳарҭ иаҳфо даргьы, убарҭ иуа дара ачыс даргьы иҟарҵон. Арҵәы, аҟәыд уи есымша пату ақәырҵон. Ашә аӡы-аӡны акәтаӷь алаҵаны акалашәа иҟарҵон. Са ишырҳәоз еиԥш иҟасҵан, иаҳагьы еиӷьхеит ара, дара ртәала иргәаԥхазшәа ус рҳәеит. Ачаи пату ақәырҵоит цәгьала. Ашә ирҩа, ашә еилаҵа, абарҭ ҳара иаҳфо ииуа рызегьы рфоит. Абысҭа ашкәакәа ҳарҭ ианыҟаҳҵо, ҳарҭ абысҭа ашкәакәа усҟан ара ианыҟаҳгаӡом, аҟаԥшьоуп рҳәеит. Аҟаԥшь анырҳәа, нас аҟаԥшьгьы мыҷхәым, иҳамоуп ара ҳадәқьанқәа рҿы. Абысҭа аҟаԥшь аҩажьа убри пату ақәҵаны абри ҳарҭ шаҟаҳҵо еиԥш ирфоит, аха дара ахьынӡаҟоу ҳарҭгьы абысҭа аҟаԥшь афара ҳаҿуп. Уи аамҭазы даҽа уадак аҟынтә игоит аччабжь. Араҟа еизаз афотосахьақәа ирыхәаԥшуеит, иргәаладыршәоит ирзеиԥшу ахҭысқәа. Акыраамҭа иззымычҳаз аԥшәмаԥҳәысгьы лусқәа данрылга арахь дырзааиуеит. Абар уажәшьҭа мызк ҵуеит ари аҩнаҭаҿы изышьцылахьоу аԥҟарақәа зегьы еилагоижьҭеи. Ҭынч ҳтәаны ҳаԥсы анаҳшьоз аамҭа уажәшьҭа исгәалашәом, лҳәоит Людмила. Аха аԥшәмацәа рзы ари гәырӷьахоуп. Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуа Ердал Шамбеи Иуџьал Каԥԥҳаи аибашьра еилгеижьҭеи Аԥсныҟа раԥхьаӡоуп инымҩахыҵ. Араҟа дара рыԥсы ршьоит акыр шықәса пату зқәырҵо, изызгәакьоу Заури Людмилеи рҭаацәараҿы. Иахьа аҭаацәарақәа еицҩыршо агәалашәарақәа маҷым, избанзар еибадыруеижьҭеи 30 шықәса ҵуеит. Ари ахҭыс Ҭырқәтәылоуп иахьыҟалаз, рҳәоит дара. Аԥхьаӡа ҳаибадырт 1990 шықәса рзы. Абрантәи ицон ансамбль. Абри аҳәынҭқарратә ансамбль ҳәа иҳамаз, ашәаҳәареи акәашареи рзы иҟаз. Ҳнеит убра автобусла. Ҳахьнеиз ауха нас, шьоукы рԥылт, егьырҭ дара еицәажәаны иҟан, џьара инарго гостиница, отель ҳәа ҳазҿу. Убра ианырга нас, зегьы ансамбль иҟарҵаз аҭыԥқәа маҷхт. Убра дҳақәшәеит абри Шамба Ердал. Нас ашәа зго даҽа гостиница хәыҷыкгьы ҳаижьеит иара. Даҽа гостиницак ашәа згоит иҳәан, нас ҳаргеит, ауха убра ҳаанхеит. Убрасҟатәи аԥхьаӡа ҳанеибадыр. Ари Заур ииҳәоз жәдыруама? Абааԥс, иҳәеит, сара аҩнахьы сцаӡом. Аҩнахьы узгап сҳәан, момо иҳәеит. Отель рхысцоит. Момо иҳәеит, отель, уи ара бзиа субазар иҳәеит, отельк сызба, иԥшааны исызба. Саргьы нас убра амца сҳәеит. Телефон аҿы сцан, алло ҳәа сызцәажәозшәа сцан, Каваԥа ласҳәеит, абас, абас, ҳааиуеит, дысса, Заур иҿы сааин, абааԥс, отель џьара избеит, амҩа ҳақәлап, сан амашьына аазган. Ҳарҭ абарҭ отель ашҟа шәаҳгоит ҳанырҳәоз, Еҭери, Џьулиетта, сара, ҳарҭ ҳшынҭаҳцәаз ҳаицны ҳанеи, абалкон иқәгыланы арҭ дырзаҵхьан аҭел, асасцәа сыманы снеиуеит аԥсуаа рҟынтә ҳаниҳәо, абалкон ҭәны рызегь гәырӷьаҵәа иаҳԥылеит. Ҳахнеиз шьапыргыларҭа амаӡамызт рыҩны, ԥсуаас иҟаз, џьынџьшәа иҟаз рызегьы еизганы иаҳзыԥшратәы иҟарҵахьан. 1999 шықәсазы Ҭырқәтәыла ҳџьынџьуа ахьынхо ақалақь Дузџье аҟны иҟалаз адгьылҵысра иахҟьаны, аҩ-ҭаацәарак акыраамҭа аимадара рцәыӡны иҟан. Заур иԥшәмаԥҳәыси иареи рҩызцәа ахьынхо аҭыԥ аԥшаара акыр иадхалеит. Ари аус аҟны дара ацхыраарагьы иаҳәар акәхеит. Иара аҭыԥ дара ахьынхаҵәҟьоз уброуп иахьыҟало адгьылҵысра анырҳәа, цәгьала ҳгәы ҳахьеит. Иагьа ҳундазгьы ҳзеиҿымцаӡеит. Ҭелла рашьцәа ртәқәа ҳаман, дара ртәқәа ҳаман, зегьы ус ахыруаз инамаркны, уаҳа зынӡа ишцара аимуӡеит. Абарҭҵәҟьа ҳамбаӡакәа убас иҟалома ҳәа абас ҳгәы блыны ҳаҟангьы. Ашьҭахь Красный Крестла ҳаҷкәын иԥшааны ҳаибаирдырт, усҟан дара адәаҿы акәын ихынҳәуаз, ақьалақәа ргыланы адәаҿы акәын ихынҳәуаз. Аӡәгьы ҳаизымдырӡакәа, аӡәгьы ҳаӡбахә имҳәаӡакәа, ҳаԥсуаз џьаҳшьан, аха ҳшгәалашәоз наҳдыр ҳгәы духт рҳәеит усҟангьы рыцҳа. Уажәы нас шьҭа ԥасатәи инхара еиԥш акәымкәа, аха нас инхоит, инҵоит, зегьы анцәа ишиҳәара ибзианы иҟоуп ушьҭа. Аҵысра анҳахьа, ҳаҩнқәа зегьы каҳаит. Кырхьыруаз ҳцан, уа амашьынақәа ҳарҭатәаны, ус мызкы, ҩымз, хымз убас ҳаҟан. Нас ианаҟала, уа зегьы ҳаилагыланы ҳашыҟаз, ҩымш-хымш ҵуан. ҷкәынак дааит машьынала. Истамбулынтәи саауеит, иҳәеит. Руслан, иҳәеит, схәыцқәагьы еилагылоит. Руслан ҳәа ҷкәынак, иҳәеит, Американтәи, иҳәеит. Даҳәуеит, иҳәеит. Намыс змоу, абри згәы блоу аӡәы дзакәызаалакгьы радрес шәысҭоит, шәцаны, иԥсыма, иаҟоума, игәаҭаны адырра сышәҭоит. Ҳазегьы ҳаԥсы ҭоуп, ҳамԥсӡацт, убас салам сызиҭа, даара бзиа дгәыдаҳкылоит, ҳабзиоуп ҳәа адырра иаҳҭан дцеит. Убас ҳаибабоит, ахәыҷқәагьы убасоуп. Аԥсҭазаараҿы ус иҟалеит, иахьа Заури Ердали аӡбарҭаҿы аусқәа руеит, аӡәы Аԥсны, егьи Ҭырқәтәыла. Дара рхаҭа ирҳәоит, ирзеиԥшу азанааҭ реиҩызара арӷәӷәоит. Иҟалалоит аӡәгьы данырԥырхагам акыраамҭа русқәа ианрылацәажәо. Аҳәсақәа ракәзар, аиҳәшьцәа реиԥш еизааигәоуп, ҟазшьалагьы акыр еиԥшуп. Людмила лхаҭа лассы Ҭырқәтәыла лҩызцәа сасра дрызнеиуеит. Ҭынха дуқәак ҳреиԥшуп ҳшеибабо. Мчыбжьыкала знык-ҩынтә ҳанымеицәажәо ыҟаӡам. Рыхәыҷқәагьы ҳахәыҷқәагьы бзианы еибабо иалагеит. Еиуара ҳабжьаӡым, аҭынхацәа дуқәа реиԥш ҳаибабоит, ҳагәхьаа аибабоит. Рыҷкәын ачара анилозгьы ҳцеит. Зегь рыла ҳгәырӷьаҵәа ҳаибабоит, игәхьааҳгоит. Даргьы изымааӡакәа иҟан, Ердал хәыҷык игәы ҽеимкәа дыҟан азы, асамолиот дақәтәар дацәшәон азы, игәы ӷәӷәахаанӡа дымдәықәымлаӡеит. Сынтәа игәаӷьит, иаргәаӷьит, иааит. Абри сахьа леиԥш дызбоит. Еҭеригьы ус, Ҭабаҟәа Еҭери, лашьцәагьы, изегьы. Изегьы здыруеит, ларгьы ҳалдыруеит, бзиа ҳаибабоит. Аԥсны изегьы убас иҟалар сҭахуп. Убри шәасҳәоит, изегьы. Мамоу, ари Ҳагыԥҳауп, ари Шьамбоуп, ари Бырсысуп, ари Ҭқабыԥҳауп акәӡам. Ус акәӡам. Даԥсуоуп. Абри даԥсуоуп, саҳәшьа лоуп, сгәаныла бзиа дызбароуп. Убас шәаҟазаап. Мамзар ҳара ҳазегьы, Ҭырқәтәыла иҟоу ҳазегьы шәара шәзыҳәаны ҳгәы ҭынчхоит ус ҟашәҵар. Ҳаԥсадгьыл ҳагәы иҭоуп, ҳахцалакгьы, ас шьак-хьшьакгьы иҳамоуп, уигьы даара агәахала ҳхуеит. Ҳахаазгьы иаҳбақәо, иаҳхәыцуаз иаҳбеи, даҳа ибзиоуп. Иаҳхәыцыз уи иара ибзиаӡамызт. Ара ҳанааилак ҳаҩнуп ҳәа ҳаауеит, даргьы ианааилак ҳаҩнуп ҳәа, ҳачара анаалалак иааит. Иуџьали Ердали имаҷымкәа руацәа Аԥсны инхоит, аха дара ирҭахым рҩызцәа рҿада ҽаџьара аангалара. Ари зегьы ҳхаҭа ианаҳба, иаҳҳәар ҳалшоит, иахьатәи аԥсҭазаараҿы лассы иуԥыхьамшәар ҟалап ас еиԥш иҟоу аиҩызара. Иахьа ҳара ишәҳардырыз аҩҭаацәарак аӡәырҩы рзы иҿырԥшыгахароуп. Избан акәзар, жьрацәрала еизааигәам ауаа рҭоурых даҽазнык иҳаилнаркаауеит, нырцә иҟоу ҳашьцәеи ҳареи ҳаимадара акыр ишаԥсоу. Сариа Смырԥҳа, Рамо Камкиа, Абаза ТВ.